Ma, tara jakong kono sipan tangsu. Hi. Hi everyone, welcome back to my channel, another new vlog. Tini le tabsi jora mani malaio. Tini phungo bo haino sisa trip ni simi no current kwrwi. Phungo bo haino hinkhe 40% tongna. Aswk bai no miya horo video edit khlai pailaiya, hinkhe ba tini phungo khlai ri tongkha. Hinkhe amo khlai pai bo haino 36 da na bwswk bo kai thang phu, aswk bai no hinkhe practicum class bo haino tong te kala kangsa si. Hinkhe ba bini bagwi naising tongmala current se phailiya, muktwrwi rok thangbaikha lokoni naising te naising te 11ta adde na, adde na soi kok sangkha aswk rok se phaikha na. Hinkhe olo khe phone charge khlaikha, phone charge khlaiwi 12ta o hinkhe class wngkha, aphuru khe 56, 65 wngmani aphuru khe hinkhe class khlaikha, hinkhe class pai teisa phone charge khlai phikha, ta phone chang video upload khlai manya kho, 3ta kai tongkha. Tas khlai rwnai hinwi tongo, tabuk hinkhe bazar thangnani ongkharmani, bachwi naising tong, Christina no kharikha phaimani. Khe ang bo thablai video upload rok khlaina grano, olo taisa malai phiwano bazar o sogwi phano, eba khe ba lama rok phano jora mankha taisa malai phirani ta naitongdi bwskang bo haino. O miyani kok taisa muitu manphio, miyani o video tere nukha nukya sai manya. Abo naiya khoro nai naidi, photo no twi samani rok. Twi raya se nukya bai khe mani. Jabra ma chukma. Tini ba as kwlai mani bwlai khe bazar o. Birka rok. Ha? Ani? Asa nai tan. Sujak ni adai nunggu nara ko. Kunu se bai tangna. Lolai lai. Tasing sokpai khe sokpai male hwnkhe ta khe oro bazar manwi nai tongmani, khutung rok nai tongmani hwnkhe ta khe ri nai, nai tong. Tasingo khe sokpaiwi oro current bill rwna hinwi waisa thangkha, hwnkhe bondo hwnkhe ba teisa kiphilwi phailaikha, kiphilwi phaiwi scooty beraui yang manwi nana hinwi hapmani ta tabuk khe. Akon berana jaga khaidi ta. Tuma. Kwtwi masa ya no. Kwtwi masa ya da. Tasa didi ro. Oh, bamjakna. Bamjakna. Bamjakna da. Mayo se sajak khe. Bazar ba tama suk tungkha lama o. Nogo sok pai trup ta, tabono. Miya dok ma okli sungmani. Ri bwkhanai rok tamo wngpai ma kwlai kha na, bo hai rok kwlai ya bo. Aswk. Gana chabwi tong. Ha? Tini aspa ya hai. Asogwi nungwi tongdi hai. Bamjak nukjak khna bo. Kok sama thagwi mani de. Bukha pulai, pulai, pulai. De. Thogo de. Mayo, wakhak tongo. Mayo. Khusri phainani ke. Mayo. Oma, oma, oma. Oma. Video khulaigra. Twi tuku pai druf no ang bahaino. Twi tuku pai ero bamnani phaimani maya no. Amsi amro bai malai tong phai. Buri rok bai korom twi mang oma kisi kisi. Bwkhanai. Ani yes tem. Yes tem. Yes tem di bamo. Jasi hinla? Jasi. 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 Ei jasi hindi. Bahai bo. Nai nai yang na hanla. Ojon tite, ojon. Da khaila bag. Bag khai kete naithoknai bag khaila. Hairband thepaina de jaga kwchama jat, yang phai nang khlernai. Ha? Yang phai nang khlernai kwchama jat khlai yang phai. Sora pai di ko bo bag sora gra di. Buko ang jota kuchule. Yang nahan gra di ska. Bapure, tolani simi saka hamjwk kwtal. O hamjwk kwtal. Amsi bun juta kusu te phun. Thangra de hamjwk kwtal. Boro mai khe asen boro na sobai tong ta sem bo hai. Pataro kwchang langmani nobar sere sere. Dakha mairok sapaiwi teisa haino phone nai tongmani video rok Instagram rok o wngphaina. Hinkhe o tabuk khe obo khe tei kwkha. Nang nang hi muthung naman kutung kutung kung hwnkha ba, tini ni bagwi le tai khlaijak glak kha, swk nung nai kha. Tini phungo bo haino current kwrwi, battery kwrwi ni bagwi khlai manlaiya, ta malai manlaiya. Haiya khe to battery tongkha, hinkhe to malai kha man phone rok bono video sense upload khlai man sense miya ni ba sari bo sing sing nukkhna bole. Je naiya kho hinkhe to oro phano nai nai di, tola o description o link di rwano nai nai bai di. Khana bo teisa malai phiyano.